Vothatlangso Driver Association atum chingrumpet pen Karlitang Dibendro Phangcho aputhak pen sodak pen akangsai longnangji pu kesong pon along raikom saiki atum pen kipidunji aphan kabor-i. All Karbi Anglong Inter College Cultural Competitions ingdeng throk Diphu jutang aklam along nithom apharman kepangcheng pon. Vothatlangso Police Station OC Bipul Gogoi aphan anghoi pen pachunvek nangji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen sodak pen kehang pon. Karlitang Dibendro Phangcho aputhak pen sodak pen akangsai longvek nangji pusi Hamren along APHLC atum pen chingrumpet pen kachesong asai kedeng pon. Matijong niphai 16 arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo panangkang Sanggar Mandir achatai along arni kangsam porphai 4 ra chitim apor malom pen Vothatlangso Driver Association atum pen chingrumpet pen Karlitang Dibendro Phangcho aputhak pen sodak pen akangsai longnangji pusi alanglitum pen kachesong asai kedeng pon. Law and order, same, same. Same, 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 same. We want justice. Justice, justice. Bongo Sena arrest police, go back. Go back, go back. Bongo Sena arrest police, go back. Go back, go back. Pini labangso kachesong asai kedeng pon ahut sitame lapu rat atum kachetodun pen raikom saiki atum aphan ning kangsamse lapen ningduk pen raikom saiki atum aphan kepinren asai kedeng bom ahut Vothatlangso raikom saiki atum todun pak pensi labangso kachesong sitame pangton pon nangkoklo. Permission নোহোৱাকৈ ইয়াত নহ'ব। তোমালোকে যিটো কৈ আহিছিলা, সেইটো নহ'ব। ইয়াতে ভাওনা এনেকৈ নহ'ব। কোন ছাৰ? মই কাৰো লগত কথা পাতিব, মই বুজি নাপাওঁ। মই কথা নোৱাৰিম। মই নোৱাৰিম, মই কথা পাতিব নোৱাৰিম। তোমালোকে পাৰ্মিশ্যন আছে নেকি? নাই, আলোচনা কৰিলে নহ'ব, কাগজ ৰিটাৰ্ণ দিম। নাই, নাই, মই দিছোঁ ন, মই এনেকৈ নহয় ন। Akehai Dibendro Phangcho aphan alangli karjong ha Tom Romean. যিমান পাৰোঁ আমি প্ৰেছাৰাইজ দিম, চৰকাৰক প্ৰেছাৰাইজ দিম, উচিত যাতে ন্যায় পায়। মানুহজনীক সাহায্য লাগে, সেইটোৱে কৰিব লাগে। আমি সেইকাৰণে জাষ্টিছ Raikom saiki atum pen kekroikredet jok labangso kachesong abang ke ington pon nangkoklo. Lapen lapu anat Karlitang Dibendro Phangcho akarjong along chomreng me ban padun longverji aphan sitame labangso kachesong along kachetodun arat atum pen milur kai ponsi chikimo asai dengpon. Raikom saiki atum pen kachinek aholo pen Karlitang Dibendro Phangcho abang ke apran damnangjuilo. Labangso aputhak sitame Karbi Anglong angkang along kachethang phluplo. La-an puvoiphit sitame lapu anat KCC along kachari mari Team Karbi Anglong atum pen nonpu anta anuk angthong karjulongle ason kachikrongdet aputhak Karlitang Dibendro Phangcho achor pen Sika Sangpi Sika Hansepi pen ningduk chepaklang pon. Lasi prapjin pen KCC along kachari mari Team Karbi Anglong atum pen nangravek nangji pusi alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Osomar ta bikhai lang apha. Ante sopinso angthi pidot ke neli koson ma ke chukuhi thekpo, koson ma ke cholana thekpo. Ke osomar bikhai khrai lang mati. Pinso so kebi abang ke ningkan pho belang. Ke thepin ahem ta dohai angve. Itum ke tiki ingnar jaga pinak neli ke. Koson to ma neli ke gangdar abang avedo, chotilo abang avedo, neli ke chongdar nang chotilo nang, neli so arlo pi koson ma neli hem ave, neli ta ave. Nanglitum anta theklonglo neli hem ave dak pidi. Kecho kejun aphan ta nangkiri pidi, nangkarlan pidi, sopinso osomar ta bihek hak lang. Neli koson ma lasi council ahin pen ta choningri kangtung ke neliphan nangrap pon asonte, neliphan nangchonghon pon asonte pusi neli ke kethe keding aphan ta kachoningri kangtunglo, kachoningri ke la an do. Lahai ke neliphan avelang. Lapuson aveklang di. Ave. Tap atum abang ke bang aning choreng do, lake ahoklo. Driver union ma labour union atum lahai pine nangkerap lahai kedo. Neliphan pine labang dokoklang pu masi han asang latum abang ke aning kachoreng do masi nangkethon atangka poisa hor han panam toi han he. Akam chok nang pu labang nangkethon neliphan hem dukvok. So arlo cholong hek thelo, osomar bikhai lang pu neliphan nangmatha masi. Driver staff atum anke nelitum aphan nangkematha si nangkethonlo. So, Tetang Bal Association pen neliphan secretary arpu si nangpeklo. Lapen pini nelitum dak condolence kapado mate Karlitang nelitum akorte Dibendro Phangcho alangliphan ningduk kachepaklang. Nelitum dak kachingrum kedo-an ave-an, staff do-an lapen porial atum an sitame ladak nangchetongdunlo. Lapen itum ingsamjin pen ladak itum korte aphan ningduk chipiponlo. Lapen kedamtang arni police atum arideng pen apran kedam nangjui Dipendro Phangcho alangliphan justice kapalongji. Lapen kereng-etlang ladak ahem asor asomar atum aphan sitame kerap kepalongji aphan nelitum council ahin aphan tame ba council along kachari kethe keding CEM, EM atum aphan tame choningri parlo, alanglitum aphan kerap kepiji aphansi lapen la karlitang Dipendro Phangcho aphan justice kapalongji mate fully investigation kori pame pen adai kedovek police aphan sitame kangsai pameji lapen alangliphan sitame suspension kebiji aphansi nelitum ahi staff ahin pen tame choningri parlo. Nangkhamkhedun dut athe bang alangtum tame, alangtum against nelitum keklem pen apotsi alangtumsi kedamtang ajorni ladak Dipendro Phangcho aphan, karlitang Dipendro Phangcho aphan dak police custody along vandetlo. Dak pen Hamren pondet aphi sitame alangli hadak jail along masi, ma jail pen pine akeso dokok lapusonsi sita ladak driver nelitum along nangklemdun tik ke alangli thang keso ta ave, a-ok apran mesen. Seta non alangtum police atum parideng pondet aphi kopi apotsi apran kedam nangjui ma la nelitum ta chini pame medetlo lasi la kadokave kachini pameji aphan la itum sono choningrilo kethe keding CEM, EM atum tame labangso apot ardi kepiji aphansi. Lapen non apor alangtum ladak nangkepridun dak labangso nelitum condolence kedo along nangkepridun dak athe ke alangtum against nelitum keklemlo labang athe ke, keklem nangkok athe alangtumsi apran karmudet lapusonsi nangklangroklo. Laso bang ladak condolence dolo. Lapen nelitum ingsamjin pensi chesongponlo. Seta alangtum bang nangphridun phun asonsi mandetlo non abang. Kerap kachohang kangtung la athema non kereng-etlang. Ahem asor mate asomar bangphli do, arloso banghini pinso. Non ove kimi atum lo kacharli kethek chot kali methang jutang jubat pindeng sumpot lapen nunkan atum bo kachirimdun lapen kabirtidun akenangsot pen Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen chepate pipon along KCF lapen KLF atum cherap chetudun pensi All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along Matijong niphai 16 arni pen pangcheng ponsi nithom apharman pangcheng pon tanglo. Labangso ingdeng throk All Karbi Anglong Inter College Cultural Competitions along Karbi Anglong angkang along pen long 16 college ariso ejang atum pen pini chetudun ingti. KCS amei pu Chandra Singh pu pen chenglok kaprek prek man pen ingti lok tongdunsi bongkok arnam pu ponsi labangso asai pi pangcheng pon. Labangso kechengsi arni kepaman pon along aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso, MAC Johnny Timung, MAC Headsing Rongphar, MAC Abhijit Kro, KCS amaiphu Chandra Singh Kro, KLJF amaiphu pen chenglok kaprek prek man pen ta chetongdun. Non ove kimi atum lo kacharli bom atum pen methang pindeng sumpot lunkan kachirimji aphan kepangchoji aphan KLJA atum pen kabor-i pon along KAAC atum pen semi aningkanvang semi cherap chetudun bomlo. Bonta non kevangji aningkan pen ke labangso asai kedeng pon along pador phupji aphan KCC pen kacheparai ponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipi pon. Don mali atum, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen jongjung ahin pen si nangrapdun bomlo, sita moning pen abangke nangtum aphan laso avarsai kepiji aphan je nelitum tame kachirung jokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along esokuni abajar along nangtum aphan laso ningkan isi katalon dorchiji aphan nangtum aphan nangtham pipo pusi nangtum aphan pachini ko don mali atum. Don mali atum, ilitum aphan Bharat kachari aron along nangkepipon Article 244A tame kopi apot nangkepipon. Karbi atum ta khei kangthir, amethang pindeng sumpot do, alam aki do, ajutang jubat do, amethang adhorom do, puchok lim, pensi ilitum aphan ta arnisi kelang kebanda hemprek pinangji pusi, ilitum aphan autonomous state pinangji pusi ilitum ta aphan Bharat kachari along ketok dak. Lasi neli pini ladak kaningje thakji. Ilitum hemprek ta hangbom nangji. Development akam ta klembom nangji. Hemprek ta hangbom nangji ilitum. Jutang jubat kapijirveji aphan aningkanvang tame ilitum dak Taralangso along jutang aterang tame laso katalon pon cultural competition jutang jubat laso kachepate abangke bipon ver nangji don mame. Kedamtang Matijong niphai 13 arni karlitang Dibendro Phangcho apran kedam nangjui aphuthak Karbi Anglong Women Justice Forum atum methang asai hem along pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum amei aphi Sangpi Bilat Beypi pen kaningje pon atengke, kedamtang Matijong niphai 13 arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station raikom saikhi atum pen keklem kedam kechokche bedet ajok karlitang Dibendro Phangcho abang apran dam nanglo. Lapuson raikom saikhi atum pen Karbi Anglong kedukdet arat atum aphan batai batai kachinik ahlo pen apran karmudet aphuthak semi sodak pen kangsai pidek thedet aphuthak pen semi alangli ahin pen ningduk chepaklang pon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station along raikom saikhi atum pen karlitang Dibendro Phangcho apap apun avepin abangphu semi apran dam nanglo. Karlilang Dibendro Phangcho ke alangli ke inut hem konglong kevek abangphu lapen alangli labangso asai along thangnat kacherapdun ave pu lapu anat kanghuvek abangphu atum pen than pachini pondet aphi semi karlitang Dibendro Phangcho aphan raikom saikhi atum pen pajok ponpedetlo. Karlitang Dibendro Phangcho aphan kachinik ahlo ajok lapu anat karlitang Dibendro Phangcho aphan Vothatlangso Police Station along pen Hamren District Jail an kepon bom ahut tovar abeng an alangli abangke arong chevai juilo. Lasi Vothatlangso Police Station along kedo raikom saikhi atum kechokche ajoksi karlitang Dibendro Phangcho abangke apran dam nangjuilo. Lasi Vothatlangso Police Station along kedo OC Bipul Gogoi aphan anghoi pen pasunvek nangji, kali pulotangte sodak pen kesong asai dengpon nangkok pu pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amei aphi Sangpi Bilat Beypi pen pachini ponthu. Alangli police arideng pen, mate police custody along pen kithi pon nang apot, aphuthak apot abangke, lapen ate driver lo. Driver apotsi, driver atum ke konat ma passenger atum kehang pon abangke dun nangkoklo. Laso arni sitame, alangli sitame, laso gari kathebar dun kedunji pu along abangke, komane amonit atum kanghu aphan kedamji pu ke alangli ke chinine. Lapen komane amonit atum akhai no kam choklem nangji aphan si alang chinilo pale kedun lapu kali. Seta akopai kelangno pen ajok, alangli kedun jui pen ajok, komane kanghu, ingchin kanghu pusi nelitum abang details abang longpon, ingchin kanghu along puri dunlok ajoine apotsi alangliphan nepponlo. Hala kanghuvek atum abang aphan ke areng anghu ta pasolone pasose ne, neplone nemne ne, lata chinine lang. Setame chisikar an chisikarlo, lapen gari ahem pusitame chipudunlo, lapen hala kanghuvek atum sitame chethanlo, alangli abangke thang apap adai ave pu pupondet angbong sitame law and order mate police atum abangke neppon cheksi, areng anghu pasosi, choningri alam ta arjunedetsi, alangli Hamren District Jail kele an along abangke alangli apran dun dam nangjuilo. Atum aphan abangke lake kachenek kaholo apap adai avepin masi akithi nang apot family atum aphan compensation pivek nangji Assam government atum pen lapen Assam police atum pen, lapen ke hala kithi kapathilot along ajur, arisangho mate laso along department atum akacherap do podi alangtum aphan ain ateng pen, aron ateng pen ritarlipsi adai kedovek atum aphan abangke ingsai pameka nangji, lapen hala police atum kachenek kaholo kithitang an ahut tame atum bihek jong tame Hamren dharna dobom ahut hala ahem asor kithitang abang, ahem asor karlitang Dibendro ahem asor tame ningjelo. Je kithi un ahut tame handcuff ta phokle pusi nelitum news along kethek ponlonglo. Lasi ningdukpik, ningduk meme, itum aphan nangkachenek abatai batai Assam police atum ta ison pen pathedet, ison pen pathedet. So-arlo aphan kerang rem along tame justice pithekthe. Non son konane a kachethengkheng along thidunlo ta justice pithekthe. Non police department atum ke rat aphan kerai akam si alangtum ke service longlo. A training ke-en pen chenglo, konat kopi adim si alangtum jakong charjak neng ke lake latum chini pame. Setame kopi pusi public aphan raire kaita public atum thidun nangver. Public atum aphong aphong kethidun nang. Rat aphan kerai atum kali pulote alangtum asakuri keklem ta aron ta ave lapen a-ot ta ave apotsi lake chokchevek, la non Baithalangso OC lo Bipul Gogoi. Bipul Gogoi ke alangli OC ta kali, OC abang ave aphi in charge ke-en abang lake. OC alar in charge ke nangchepek. Koi pu in charge Vothatlangso thana PS alaphan aphan abangke arpu pen pasunvek nangji, lapen arpu aphan kapasunji along abangke nelitum asong Karbi Anglong Women Justice Forum pen abangke pasunse tik abangke nelitum ke chesongpon nangkokpo. Karlilang Dibendro Phangcho abang arjon along mate atehang along sitame ke-ik sisap lapen lapu anat athok mate anu adung het along sitame ke-ik sap angthek ketheklonglok labang ke Vothatlangso Police Station along kedo raikom saikhi atum kachine kehlo angthek lo. Lasi Vothatlangso Police Station along raikom saikhi atum aphan sitame sodak pen ingsai nangji pusi alanglitum pen puthot kehang pon thu. Alanglitum langlo, alanglitum kelang pen ketheklong ke atehang angden along iksip ason asin theklonglo, lapen ako anu angden along ta ladak ta ikthip asonlo. Tangte ladak laso angthek kelong lake police atum ka-torture ajoine lo. Alanglitum lock up along pi apotlo la-an torture nangji ke. Ako convince et aphi alanglitum pi apotlo la-an la-an si ladak et nangji ke. Alang Kedamtang Matijong niphai krepho arni nijang Karbi Anglong Hamren APHLC atum pen Karlitang Dibendro Phangcho apran kedam nangjui aputhak pen sodak pen akangsai longvek nangji pusi Hamren APHLC atum pen Hamren ahithi akimi along pen armu checheng ponsi Hamren ahithi aban along Ru Semson Sing Ingti akumlin along an kachesong asai kedeng pon. Laso armu kachecheng pon ahut alanglitum pen kehang taram pon labang ke Karlitang Dibendro Phangcho aphan apran kedam nangjui aputhak sodak pen akangsai longvek nangji pusi alanglitum pen ketaram ponsi labangso kachesong pon par-om pon plup. Law and order kam nai. Kam nai, kam nai. Law and order kam nai. Kam nai, kam nai. Law and order last nai. Last nai, last nai. Law and order last nai. Si pupo lake kapahi-i katangnak pusi pukokpo lake. Athema komatne court doveklo kangsai atum. Halaso arpu thidun ajoksi pini abangke police atumsi chepari dengdetlo. Lasi pini arni abangke ilitum labangso akachesong pen abangke rat det sitame chini nangpo, police station ahem arlo ke la kachingsai adim kali, lapen ilitum labangso case chedan nang, komat a police si lapuson itum aphan nangkachenek ma hala aphan abangke prapjin pen ke nep ingnang vek nangpo, lapen ilitum rat jongjong atum aphan kopusonsi kenep ma. Labangso IPC, CrPC aron pen kosonsi kenep ma, halabangso police aphan ta laso aron ateng pensi nep ingnangsi ik ahokpet kangsai longvek nangpo, la ahokpet kangsai longle tik abangke itum ington kertanglo. Jongsi itum kachesong tonkok pulo tangte mo non phita lapuson akesung ke lake ingtontelo. Lahelo. Sir, tangte labangso kachesong aputhak aron ri pensi non police atum along kedori ahut pensi alangli apran dam nangji do, labangso kachesong nanglitum angson kapaleji aphan kopine alo SP ba DC atum aphan kipidam dolong ma? Pini non hejong nelitum DC arideng nelitum memorandum abang pilo, ahokpet akangsai kelongji aphan, athema muhet apu-elo kedamtang chiklo jon pho throk angbong. Laso aphrang ke lake lakha un-elo, tame laso angbong tame ilitum aphan nangkachenek kaholo ke litpiklo, lasi isi nata itum akangsai ahokpet kelonglelang. Lapen langdamlo pulo tangte dak ke nelitum law and order abangke dak ingduk rui ason theklong ho. Hala ili kenangji-vek ahut longle. Thangbak bek ke unit aphan kether kehap kechok ketheng abang hai. Tai hala ili ahokpet law and order aphan kachiki nangji ahut abangke lata abang ave. Konatlo ave ke dak Bithung Rengthama constituency arlo MAC kilik ahut labangke party alam pu alam kali seta ahok alam kethan nangkokpo. APHLC atum sai hem kachikim, office kachikim along ke dak ke nelitum office along abatai batai phrik dak. Monit aphan kidnap ponsi kether kehap. Halaso ahut police atum konatlo do ke ante? Konatlo do ke? Emek athengno si dolo ke ante? Nelitum asai hem arlo nangluchoksi nangkether nangkehap. Police atum amethang arideng pensi, mobile pensi record dunlo video ta. Konatlo dun katlap ke ante? Pi apotlo arrest dak ke ante? Lasi dak a police abangke nelitum theklong abangke komatne aking op kanglek anvet. Itum theklong abangke. Monit atum ahokpet nang keraikom kehang ahut ke longle. Seta thangbak be hala kanghu kangha koitap koiphru pulo atum aphan abangke kesap kechok ketheng. Hala Mariam Rongpipi pu thangta kali lake. Ahem asor aphan kachiri si dunchot laphan kechok ketheng. Lasi thengrak un-e lobong pano pu thangbak be jok atheklo lake. Neli athek he lake. Lasi lapuson a police ke lake thengrak un-e lobong pano pu la thangbak be atum aphan kechok ketheng kehap thekchot lapen hala ahokpet kechokche atum aphan nepvek the police ke nangnelo itum aphan ke. Lapen pini CEM Tuliram Ronghang kehai ase pi apotlo avedet ke MP Horen Sing Bey pi apotlo ase.